Bahai tongbai khajai mare kiching song Khwlaio Norok jotona kaham Krwng no Tongna Hinwi Norok nai tong Kokborok ni tech and entertainment channel Tini nong ni bagi Haino hai lifestyle video tu je ka kokora Sahil Debbarma ni lifestyle Ngai norok om video na sekang je ta kokora sana YouTube channel silent ke tech production or YouTube channel subscribe kai tondi norok wing de kabang ma YouTube related video rok nai manana tei seranggi manana pula na saimana sini takko kokora Sahil Debbarma ni bini asaimani sal bini family ni kok tei bo bahai ke YouTube phaiga bokraksa YouTuber norok bono jotona siniwa bongkha motivational kok roksawa je bini Kokborok technical and entertainment channel ni bini kaisa YouTube channel tongo gang as Kokborok sa thangya phari tini ni video na changlai nai Tulen saimana bini real name kai Sahil Debbarma bini asaimani sal ke 26 January 1993 bini asaimani kamini bumong ke Gulagati district Sipahi Jola bini present age kai 27 year weight 84 kg height 5.9 feet bini hobbies ke video editing ke camera te photoshop rok bo Khwlaio belana Chajago bini aim life kai job te when the siwa bo job rok Khwlaio muchungjago abona kani bo business rok bo Khwlaio muchungjago tak phari chung saimana nai bini family o khorak busuk to bini family o borok jotoi khorak ba tongo bini ma bini babu tei bin Dara koto tei bokhai kachar tei bini munai kusu tongo borok joto chola mamang khorak tam bongga bori krai borok jotoi bongna family o khorak ba phare chung tabu saimel nai bini girlfriend to tong krai bong kha khoroksa single tei bini girlfriend krai bo first bo hamjak mani hingke bo rong namor hamjaka bini sakango girlfriend tongmani pia batam kha borok jotoi a boribai wrong number khlai kok samamang borok 7 বছর অংখা আমুনিয়া গুলো 23 a 7 বছর ungting tina bo a boribai malaina rokhinai bo nasingka pheba malai malia te a hamjak ma haino bai thangka amুনিয়া গুলো botabo khunke thaisungno tongjao botabo khoroksa single English phari sung sabuk saimalani bini qualification ro bo class puro pori tong puro hungke bo karate to taekwondo ni player tongmani baro black belt ruimania senior most brown jara soika engka amoni yagola khane bo sori hamya kalaika abo je sori hamya kalai mani year engkai 2008 sori hamya kalaika engka kaino botamka bo abon yakari markha bo abo paika engkai bo phatar thangka Father hawa thangai bo samong khwlaina thangka kaisa Andhra Pradesh company ni bumung kai suya company hino kai ajagao bo athu company o hapka boro 3 থেকে 4 মাস rok samong khlaika khlaimani yagolo bo change ngai bo teisa Odisha o kaisa private company o hapkwa garoda force ni bo jagao samong khlaika a force samong khlaimani bo jotai 1 year samong khlaika ga a 1 year samong khlaimani yakarei bo teisa nok khatango hininai bo nogo phaika nogo phaiei electrician o bo porikha bo college of porikha bo tabo porite hingke bo tabo last year tei bo porikha rok rimayakho tamni hingke o lockdown ni bagai bo tabo pori tongkho continue hingke bini kaisa muchungmani hingke bo je musician rok bo wansukmani te keyboard rok bo srungjak pia bo keyboard srungu hinpano bo toi program bo thangi bo tam yakhota amahai engkeno phari chung tabu saimalanai bo pro YouTube phai te YouTube entry bo progri bo first YouTube phai mani hingke 2017 no bo YouTube phai mani purpose hingke bini rang pusa kari amani bagai bo porte rang pusa rok kicha ungjana hinai bo YouTube phai mani hingke bo first YouTube phai pro hingke bo technician tui bo phai mani bo phurungmo technician tui hingke bini 2019 December hingke bini channel monetization ungkha hingke bo ungphano tamkha bo ayangti kuno mungsa bo ayangti asuk
YouTube no growth khaimaliya gaya golo hangge bo technical na tui phrangliya ya golo hangge bo motivational Kokborok bai bola bustari rok sana rok sengkha te bini video rok viral nani sengkha te kabang borok bono sin kai bo YouTube phaiयै bo jathai ajika bini total income ke $1000 bo income khlaika Gibin channel bo mungke Kokborok technical and entertainment channel gibin ok tini saima kana chini tako okora YouTuber Sahil Debbarma ni lifestyle rok kai narok Khwlaio rok video Chajagano nai kai tamu narok video Chajagano kai narok 1000 like supung ready tam nikang o video bagai 1000 like target tanika Hingkai obahnya narok tebo kata video rok nai channel mu sabi tong ha Kokborok ni tech and entertainment channel no subscribe kai tandi hingkai hanya narok bai next video malai kinai hambai